Dr. Martin Luther King Jr., in a 1968 speech where he reflects upon the civil rights movement, states, "In the end, we will remember not the words of our enemies, but the silence of our friends." ดร.มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ กล่าวสุนทรพจน์เมื่อค.ศ. 1968 เรื่องการเรียกร้องสิทธิพลเมืองว่าท้ายที่สุดเราไม่ได้จดจำคำพูดของศัตรูหากแต่เป็นความเงียบของสหายเรา As a teacher, I've internalized this message. Every day all around us, we see the consequences of silence manifest themselves in the form of discrimination, violence, genocide, and war. In the classroom, I challenge my students to explore the silences in their own lives through poetry. We work together to fill those spaces, to recognize them, to name them, to understand that they don't have to be sources of shame. In an effort to create a culture within my classroom where students feel safe sharing the intimacies of their own silences, I have 4 core principles posted on the board that sits in the front of my class, which every student signs at the beginning of the year. Read critically, write consciously, speak clearly, tell your truth. การเป็นครูทำให้ผมได้รู้แจ้งถึงความหมายนี้ทุกวันนี้จะเห็นว่าทุกสิ่งรอบตัวเราล้วนเป็นผลลัพธ์จากความเงียบที่ปรากฏชัดในรูปแบบของการแบ่งแยกความรุนแรงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และสงครามผมกระตุ้นให้นักเรียนในห้องวิเคราะห์ความเงียบในชีวิตของพวกเขาผ่านบทกลอนและร่วมมือกันเติมเต็มช่องว่างยอมรับมันพูดถึงมันเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องน่าละอายการพยายามสร้างวัฒนธรรมในห้องเรียนของผมให้นักเรียนสะดวกใจจะเล่าความเคยชินกับความเงียบของตนมีหลักอยู่4 ข้อแปะบนกระดานที่อยู่หน้าห้องเรียนซึ่งนักเรียนทุกคนยอมรับตั้งแต่ต้นเทอมว่าต้องอ่านอย่างวิเคราะห์เขียนอย่างตั้งใจกล่าวให้ชัดเจนพูดความจริง I find myself thinking a lot about that last point. Tell your truth. And I realized that if I was going to ask my students to speak up, I was going to have to tell my truth and be honest with them about the times where I failed to do so. ผมพบว่าตัวเองขบคิดถึงประเด็นสุดท้ายเรื่องบอกความจริงและผมก็ตระหนักว่าหากจะขอให้นักเรียนพูดออกมาผมต้องพูดความจริงแต่ต้องซื่อสัตย์กับนักเรียนเมื่อถึงเวลาที่ผมพูดบอกความจริงไม่ So I tell them that growing up as a kid in a Catholic family in New Orleans during Lent, I was always taught that the most meaningful thing one could do was to give something up, sacrifice something you typically indulge in to prove to God you understand His sanctity. I've given up soda, McDonald's, French fries, French kisses, and everything in between. But one year, I gave up speaking. Figured the most valuable thing I could sacrifice was my own voice, but it was like I hadn't realized that I had given that up a long time ago. ผมบอกพวกเขาว่าการเติบโตมาในครอบครัวคาทอลิกที่นิวออร์ลีนส์ผมมักถูกสอนในช่วงเทศกาลมหาพจน์ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่คนคนหนึ่งทำได้คือการยอมทิ้งยอมสละสิ่งที่คุณลุ่มหลงเพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึงความเคารพต่อพระเจ้าผมยอมยกเลิกโซดาแมคโดนัลด์เฟรนช์ฟรายจูบดูดดื่มและทุกอย่างในช่วงนั้นแต่อยู่มาปีหนึ่งผมเลิกพูดผมคิดได้ว่าสิ่งล้ำค่าที่สุดที่ผมสละได้คือเสียงของผมเองแต่ผมไม่ได้ตระหนักเลยว่าผมได้สละมันไปนานแล้ว I spent so much of my life telling people the things they wanted to hear instead of the things they needed to. Told myself I wasn't meant to be anyone's conscience because I still had to figure out being my own, so sometimes I just wouldn't say anything. Appeasing ignorance with my silence, unaware that validation doesn't need words to endorse its existence. When Christian was beat up for being gay, I put my hands in my pocket and walked with my head down as if I didn't even notice. Couldn't use my locker for weeks because the bolt on the lock reminded me of the one I had put on my lips when the homeless man on the corner looked at me with eyes up, merely searching for an affirmation that he was worth seeing. I was more concerned with touching the screen of my Apple than actually feeding him one. When the woman at the fundraising gala said, "I'm so proud of you. It must be so hard teaching those poor, unintelligent kids," I bit my lip because apparently we needed her money more than my students needed their dignity. We spent ผมใช้ชีวิตมานานมากเพื่อพูดสิ่งที่คนอื่นอยากฟังแทนที่จะเป็นสิ่งที่ต้องฟังบอกตัวเองว่าผมชี้ผิดถูกให้ใครไม่ได้เพราะผมยังมัวค้นหาตัวเองอยู่เลยดังนั้นผมเลยไม่พูดอะไรระงับความโง่ด้วยความเงียบโดยไม่รู้ตัวว่าความโง่นั้นไม่ต้องใช้คำพูดเพื่อจะลึกว่ามันมีตัวตนเมื่อชาวคริสต์ถูกซ้อมเพราะเป็นเกย์ผมเอามือล้วงกระเป๋าและเดินก้มหน้าแซงเป็นไม่เห็นผมไม่ใช้ล็อกเกอร์หลายสัปดาห์เพราะว่ามันล็อกกุญแจทำให้นึกถึงปากผมที่ปิดล็อกอยู่เมื่อคนจรจัดตรงมุมตึกเหมือนมองผม
โดยขอแค่แลเขาบ้างเพื่อให้เห็นว่าเขามีค่าพอให้มองผมกลับมัวเอาแต่ห่วงจิ้มจอมือถือมากกว่าจะยอมมองเขาเมื่อผู้หญิงที่งานกาล่าระดมทุนพูดว่าฉันภูมิใจคุณมากการสอนเด็กยากจนด้อยปัญญาคงยากผมทนเงียบไว้เพราะเห็นอยู่ว่าเราต้องการเงินหล่อนมากกว่าศักดิ์ศรี So much time listening to the things people are saying that we rarely pay attention to the things they don't. Silence is the residue of fear. It is feeling your flaws gut-wrench guillotine your tongue. It is the air retreating from your chest because it doesn't feel safe in your lungs. Silence is Rwandan genocide. Silence is Katrina. It is what you hear when there aren't enough body bags left. It is the sound after the noose is already tied. It is charring. It is chains. It is privilege. It is pain. There is no time to pick your battles when your battles have already picked you. I will not. เราใช้เวลาฟังสิ่งที่คนอื่นพูดมากเสียจนแทบไม่ได้ฟังสิ่งที่พวกเขาไม่ได้พูดความเงียบเป็นกากตะกอนของความกลัวมันสัมผัสได้ถึงจุดอ่อนของคุณตัดลิ้นคุณขาดสะบั้นมันคืออากาศที่ล่าถอยออกจากอกเพราะมันรู้สึกว่าปอดคุณไม่ปลอดภัยความเงียบคือการสังหารที่น่ากลัวคือพายุคาชิน่ามันคือเสียงที่คุณได้ยินเมื่อคนตายเป็นเบื่อมันคือเสียงเมื่อห่วงเชือกรัดคอมันคือดอตะโกคือโซ่คืออภิสิทธิ์คือความรวดร้าวคุณไม่มีเวลาคิดว่าจะสู้ศึกใดในเมื่อศึกมา Let silence wrap itself around my indecision. I will tell Christian that he is a lion, a sanctuary of bravery and brilliance. I will ask that homeless man what his name is and how his day was, because sometimes all people want to be is human. I will tell that woman that my students can talk about transcendentalism like their last name was Thoreau, and just because you watch one episode of The Wire doesn't mean you know anything about my kids. So this year, instead of giving something up, I will live every day as if there were a microphone tucked under my tongue, a stage on the underside of my inhibition. Because who has to have a soapbox when all you've ever needed is your voice? ผมจะไม่ยอมให้ความเงียบบดบังการตัดสินใจผมจะบอกชาวคริสต์ว่าเขาคือราชสีห์อันเป็นที่หลบภัยของความกล้าและความเจิดจ้าผมจะถามชื่อชายตอนจัดคนนั้นแล้วถามสารทุกข์สุขดิบเพราะบางครั้งสิ่งที่คนเราอยากเป็นคือมนุษย์ผมจะบอกหญิงคนนั้นว่านักเรียนผมเล่าเรื่องการเรียนรู้ด้วยจิตของตนเองได้เรากับนามสกุลทอโร่แค่คุณเคยดูซีรีส์ The White ตอนเดียวไม่ได้แปลว่าคุณรู้จักนักเรียนผมดีฉะนั้นปีนี้แทนที่จะเลิกบางอย่างทุกวันผมจะใช้ชีวิตราวกับว่ามีไมโครโฟนอยู่ใต้ลิ้นผมมีเวทีอยู่ใต้การข่มใจใครจะต้องการแท่นยืนพูดกันล่ะในเมื่อสิ่งที่คุณต้องการคือเสียงคุณเอง Thank you.